Ahakoa he kaiako reo Māori, engari hei tā tētahi mātanga arotake waiata, kei a Te Karehana Gardiner Toi tētahi reo waiata mokomokorea kāre nei i ētahi atu. Hei te pō nei ka whakaterehia e ia, arā, e te kaiwaiata Māori nei nō Tauranga Moana me Ngāpuhi nui tonu, tāna kōpae waiata hou, ko The Grapefruit Skies te ingoa. Ko te ao puoro tōna tino kaingākau. Nō te rā nei ea ai ōna moemoeā. Kei ngā rangi i tēnei wā, kapakapa ana te manawa, te wairua hoki. I mean it when I say that I'm sorry. I te hautanga o ngā rongo o tana waiata takitahi a If Only, e rite mārika ana a Te Karehana ki te whakarewa i tana kōpae tuatahi, The Grapefruit Skies. Hei tāna, he nui ngā taero ā-Kupe. Ko te wā te mea nui, anō hoki te pūtea, he mea nui te pūtea ki te, ki te hopu ēnei waiata, nō reira, aua Aua momo mea katoa. E rua tau ki muri i tīmata tana hopu i ngā waiata ki te āporo nui i Sony, ā, e poho kereru ana ōna pouako. Te wā tuatahi i rongo au i tona reo, ā, i roto i te kaupapa o Pao Pao Pao, nā, ka puta i a ia tona, tona waiata, ko Change tērā. Ana, ka titiro ahau ki a Maisie, ka titiro hoki mai a Maisie ki a au, me te mōhio anō, ā, he, Whetū tēnei e maiangi ana i te pae. Ā, nā reira, ā, kua hua, kua puāwai mai a tērā whakaaro a māua i taua wā, ana, kua tū tangata ināianei. Me te whai whakaaro ki te hunga kua whakawairuatia. I ngaro au i tōku karaua i tērā tau, te tīmatanga o tērā tau, anō ki tōku irāmutu i tērā tau. Nō reira, wēnei, wēnei waiata he, He waiata ki a rātou, ā, mō rātou. Oh it's killing me, Japanese, killing me bad. Ka tuwhera ngā tatau o Lot 23 i Maungawhau hei te ono karaka i te pō nei, ka tīmata hoki ngā mahi whakangahau hei te whitu karaka. Hei tā Gardiner Toi he rangi nō hea e warewaretia, ka mutu koinei tonu te tīmatatanga. Te Okiwa McLean, Te Karere.